turagushyize hejuru muri uyu mugoroba, turaguhaye icyubahiro kuko uri Imana nziza, Imana y'ububasha, Imana igira neza. Uhoraho nyaningabo wagiye uturinda tukaba tugeze uyu mugoroba turi bazima, turagukuriye ubwatsi tugukomera amashyi menshi urayakwiriye. Uri umwami akwiye gukomerwa amashyi n'abantu turayabakomera, reka tumukomere amashyi menshi arayakwiye uyu mugoroba. Yarinze ubugingo bwanje, yarinze ubugingo bwawe, twese yaratuzigamye yongeye kutwegeraniriza hano tugihumeka impwemu z'abakiriho. Turamushimiye, urukundo rwiwe niko rwatumye tuzigamwa, imbabazi ziwe zatumye turindwa, ubuntu atugirira ku munsi nibwo butumwa tuzigamwa. Turagushimiye Mana yacu, turagushize hejuru, wakira amashimwe yacu tugushikaniye, kandi kuba ngaha kwacu ukuduharure ko nko kugororoka, kwegerana abagumya banga kugira ngo bagusenge, abandi hirya begeraniye ibindi, begeraniye gukora ibindi, ariko kwegerana kugira ngo tugushime, tugusenge, tuguheshe icyubahiro n'ivyiteka. Turabigushimiye rero Mana yacu, bane natwe tugirire neza uyu mwanya mwiza tugiye kumara twumva ijambo ryawe, ubu umwanya w'ikimazi, nanje ntabari jewe ariko izina ryawe rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo, amen. Reka tugihagaze dusome rya jambo ry'urufatiro ryo mu cete cya mbere Pawulo yandikiye Abikorinto, rya jambo ry'urufatiro ca twongera ko irindi jambo riri mu cete Yohana yanditse, rya jambo ry'urufatiro cete cya mbere Pawulo yandikiye Abikorinto igice cya 13 umurongo wa 6 haravuga ngo ntirunezererwa ukugabitanya kw'abandi ariko runezeranwa n'ukuri. Icete cya mbere Yohana yanditse, icete cya mbere Yohana yanditse dusome mu gice cya 4, turasoma umurongo w'indwi dushikane ku murongo w'icenda, duce dusimbira ku 16 hama duce dusimbira ku 19. Urukundo rw'Imana, ijambo ry'umutwe rivuga ngo urukundo rw'Imana be n'urw'abantu. Abo nkunda dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese akundana yavyawe n'Imana kandi azi Imana. Uwudakundana ntazi Imana kuko Imana ari urukundo. Iki nico cyaseruye urukundo rw'Imana muri twebwe, nuko Imana yarungitse umwana wayo w'ikinege mu isi kugira ngo duheshwe ubugingo nawe. 16 natwe twamenye kandi twizeye urukundo, natwe twamenye kandi twizeye urukundo Imana idufitiye. Imana n'urukundo, kandi uwuguma mu rukundo aguma mu Mana, Imana ikaguma muri we. 19 twebwe tugira urukundo kuko ariyo yabanje kudukunda. Umuntu niyavuga ngo ati ndakunda Imana ariko akanka mwene data aba ari umubeshi, kuko udakunda mwene data yabonye ntashobora gukunda Imana atabonye. Kandi dufise iki cyagezwe kuri yo ngo ukunda Imana akunde na mwene data, amen. Kaze mu byagire. Nyakubahwa umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, uramutswa kino kigo turimwo, munkundire n'umutambukanyi wanyu, munkundire mbanze ndabakengurukire cyane gose kubona mwanyiyumviriye ko kugira ngo uyu munsi nze dusangire amajambo y'Imana. Mwakoze cyane kuko hari abandi bakozi b'Imana benshi muri kino gihugu mwari gushobora gutumira kuri uno munsi, ariko ndabashimiye ko mwanyiyumviriye ko. Imana ibahezagire. Banyakubahwa mwese muri hano, umwe wese mu cyubahiro ciwe, Imana yo mu ijuru ibahezagire. Ndabahaye mwiriwe mu izina rya Yesu.
nagomba gutanga ijambo ry'umutwe nubwo dufise ijambo ry'urufatiro. Ndashaka kuvuga ku rukundo nyakuri, urukundo nyarwo, urukundo nyakuri. Burya inkundo ziri kwinshi, inkundo ziri kwinshi, ndaza gushimikira kuri urukundo nyakuri, ariko hariho n'izindi nkundo. Kugira ngo bitahurike neza ibijanye n'aya majambo mwafashe y'urufatiro kandi twasomye, nagomba mu nkundire mbanze ndababwire Pawulo intumbero yari yatumye yandikira aya majambo aba bantu b'i Korinto. Aba bantu b'i Korinto na majambo yabandikiye cyari cete abandikiye, ryari shengero yavyariye i Korinto, ryari shengero rishasha rikiri rito yaheruka kuvyara, ariko yumva makuru ari mu b'i Korinto. Icambere ab'i Korinto bari batunze muri ico gihe, batungishijwe nuko bari bafise ibivuko bibiri byose byinjira muri ako gace k'i Korinto. Ivyo bivuko rero byabaha ubutunzi bwinshi, bari batunze. Ariko kandi ikindi cyabaranga barabasambanyi cyane cyane, barabasambanyi gose. Igituma rero yababwiye urukundo nyakuri, urukundo hariho urundi rukundo rwari rubaganje muri ico gihe, arabandikira rero kugira ngo babwire ku rukundo nyakuri. Ikindi cyaranga aba bantu b'i Korinto cyatumye abandikira ibi, bari bafise n'ukuntu bagira ibyo bapfuye, aho kuja hamwe bonye n'ubwabo uko bari hamwe, imbere yo kubanza kumvikana ngo bumvikane basabane imbabazi canke bumvikane urubanza rucibwe nabo begeranye, baca biruka iyo hanze y'ishengero bakagenda gucisha imanza. Nivyo bintu byari bibaranga, kandi biruka hanze kubera hagati yabo batizerana, kubera hagati yabo nta wizera uwundi, nta rukundo rwari hagati yabo kugira ngo umwe yizere uwundi ngo amubwire ikibazo afise. Nico gituma arabandikira rero ababwira kuri uru rukundo muri iki gice cya 13. Ibintu yashimikiye ko mu kubandikira kubera ubwo butunzi bari bafise, ubwo busambanyi bwari muri bo, nibi byose byari muri bo. Mu kubandikira yarashimikiye cyane ku macakubiri yari hagati yabo, amacakubiri atavuye ku moko gusa, ariko yaravuye ku tuntu twinshi. Abatunzi baca birata kuko harimwe abatunze cyane, baca birata bagahonyora abadatunze. Arashimikira cyane ku macakubiri. Hanyuma aranashimika avuga yuko bakwiye gukura ubusambanyi mu ishengero. Ngo ndabizi hi Korinto hariho ubusambanyi, ariko mweho mugerageze mu bukure mu ishengero ry'Imana. Rero ikindi kigira gatatu yashimikiye ko nico nyene cyo gucanira imanza hagati yabo. Banza mwumvikane hagati yanyu, imanza muzice hagati yanyu, mwoye kuja hanze guzicisha hanze y'inzu y'Imana. Ivyo bintu yarabishimikiye ko cyane. Nico gituma rero usomye muri iki gice cya 12, ugisomye cyose urabona yuko bavugamwo ukuntu ab'i Korinto mu bikogwa bariko barakora, bari babayeho mu bikogwa bakora, ababo mu ishengero mu ngabire zari zibarimwo, bari babayeho bakora, bariko bakorera Imana mugabo atarukundo ruri hagati yabo, nta rukundo bari bafise. Ni naho rero yaciye abandikira muri iki gice cya 13 ibijanye n'urukundo nyakuri, urukundo gukuri ararubandikirako. Usomye mu gice cya 14 naho yaciye ababwira ukuntu urukundo ari ingabire iruta izindi zose. Avuga ati nimwahomba kugira urukundo, ibindi byose ntacyo bizoba bimaze. Muzokora ibishoboka, mutange ivyo mufise, mufasha boro, abagowe mubagirire neza, mbere mukora ibikogwa mu bwenge n'ubumenyi Imana yabahaye. Arababwira ngo ariko mutagira urukundo ivyo byose bizoba rubusa. Ngo mushobora kugena naho mutanga imibiri yanyu ngo iturigwe mwitangiye abandi, ariko mutagira urukundo bizoba rubusa. Ibaze kwemera gutanga n'umubiri ariko atarukundo. Ahantu ndahasomye naciye ntahura yuko ushobora gukora ikintu ciza, abantu bakabona umengo ukoze ikintu ciza mugabo kidaherekejwe n'urukundo. Abarundi nibo bavuze ngo agatima ariko
rero ariko imana ni nziza, bugira tubona mu mitima ibyo dukora ku munsi iratubona mu mitima. Icyo rero nagusaba nuko wogira urukundo nyakuri, tukagira urukundo muri twebwe, urukundo urugwiza. Navuze rero ngo inkundo ziri kwinshi. Hariho inkundo batwigishije muri teoloji, reka mvuge izi zitatu. harimo uru rukundo nyakuri nyene, mbere ngo barabuze n'amajambo bita izo nkundo, bazigumije mu majambo y'ikigiriki. Urukundo rwa mbere ni urukundo eros, ni mu kintu ijambo ry'ikigiriki, ariko novuga ko ari urukundo rw'ubugenzi. Hariho n'urukundo bita filia canke filos. Urwo rukundo nago ni urukundo rushimikiye ku gitsina. Hariho rero n'uru rukundo bita agape. Urukundo bita agape ni urukundo rw'abana b'Imana, ni urukundo ruva ku Mana. Haleluya! Urukundo rw'Imana, urukundo ruva ku Mana. Uru rero nirwo rukundo dusomye. Uru rukundo yari karavuga rero muri iki gice cya 13 ni uru rukundo agape. Ni urukundo agape. Uru rukundo agape rero ni urukundo rutanga, rukongera rukitanga ku bw'abandi. Urukundo rutanga kandi rukongera rukitanga ku bw'abandi, nirwo rukundo agape. Birakwiye rero yuko tugira uru rukundo rutuma dutanga kandi dusunitswe n'uru rukundo ruva ku Mana. Urukundo rushobora gutuma twitanga biherekejwe n'urukundo, niko dukwiriye. Burya Imana iragomba ko tugira urukundo, niko amajambo twasomye avuga. Imana iragomba ko tugira urukundo. Urukundo nyakuri ni urukundo ruva ku Mana. Imana yaragaragaje urukundo yadukunze. Usomye naha mu Baroma igice ca 5 umurongo w'8 haravuga ngo ariko Imana yatweretse urukundo rwayo idukunda kuko Kristo yadupfiriye tukiri abanyabyaha. Ni rwa rukundo nababwira rutanga rukongera rukitanga. Murabizi yuko Imana yatanze umwana wayo Yesu Kristo nawe aritanga kandi niwe Mana. Murazi yuko ari umwe mu butatu, niwe mu butatu bw'Imana, niwe Mana. Bisigura ni rwa rukundo rero rutanga rukongera rukitanga. Kugira ngo Imana rero igaragaze ko idukunda, yarafashe ifata umwana wayo w'ikinege iramutanga kugira ngo twebwe dukire. Iramutanga imuduha tukira abanyabyaha, atari kubera twari twamaze kugororoka, atari kubera twari twamaze guhindura ingeso, kugira Imana itanga umwana wayo yari yamaze kugira umugambi. Iragira umugambi ngo abantu bo mu isi ngira ndabamare ibonye ibyaha turimwo, iraraba ibyaha by'abari mu isi, ibinyene turiko turakora muri kino gihe bigenda bikoreka mu bihugu, bigenda bikoreka mu isi. No kiriya gihe Imana itanga umwana wayo nivyo yatubonamwo, ibona ibyaha ni byinshi kandi nta n'abavugishwa n'Imana bari bakiriho. Burya kugira ngo Yesu aze mu isi hari haciye imyaka 400 Imana igize agacerere itavuga ijambo na rimwe. Kandi burya Imana itari kiravuga biteye ubwoba, kandi abo muri ico gihe bari bafise ubwoba kubera Imana itari kiravuga. Kuko turakwiye kumenya icyo Imana itugombako, turakwiye kumenya icyo Imana ibigomba mu gihe kanaka canke habaye ikintu kanaka. Burya ijwi ry'Imana rirahumuriza, riraremesha. Imana itari kiravuga rero burya haba hariho ingorane. Ico gihe rero Imana yaranumye, inumishijwe nuko abantu bari mu byaha, hanyuma igira umugambi yuko igiye kumara abari mu isi. Ariko kubera yaturemye dukunda, yaturemye mu ishusho yayo idukunda, yari kubikora kubera yabuze ukwigira. Hanyuma ngo iravuga, ihindukirira abayikikuje mu ijuru, irasaba ibinyabugingo ati mbega hari uwoba muri mwe bwe yoza gucungura umwana w'umuntu? Byose cwe. Iraba abamarayika bayikikuje
bati ninde muri mwebwe yoza yokwitanga kugira yoza guhamika uburake mfise kubw'umwana w'umuntu. Bose cwe hari yabazehe 24 inararibonye zikikuje Imana, ati nararibonye zongira kameme zira harahava hagire uwitanga ku bw'aba bantu. Abatama bari mu ijuru bayikikuje 24. Bibiliya irabavuga ko baba mu ijuru imbere y'Imana. Hanyuma arabaza ati none gabazehe mweho nta woja gucungura umwana w'umuntu? Baticwe no mubazehe no muba marayika no muba binyabugi harabura umuntu numwe yoza gucungura umwana w'umuntu. Ariko ngo Yesu aravuga ngo jewe ndavyemeye. Niko kuza yambara umubiri aca muri Mariya, aravuka nk'umuntu. Burya Yesu yataza aciye muri Mariya akazanye nari Imana, ntivyari gukunda ko aducungura kuko ubumana bwiwe ntawe ari kubuhangara. Yambaye umubiri acika nk'umuntu kugira ngo tumukoreko kurya zirya ntuma zamukorako, kurya Yohana yamuryama mu gikiriza, kurya abantu bagenda bakamwegera bakamukikuza bakamubaza, kurya yarambika ibiganza ku bantu, kwari kugira ngo nyene ashobore kuducungura yabaye nk'umuntu. Rero Imana imutanga tukira abanyabyaha. Ntawe ari bwavuge ngo nahindutse mu bari mwese muri ico gihe, ariko twari tukira abanyabyaha. Nuko rero Imana yagaragaje urukundo rwayo, uru rukundo agape, nuko yarugaragaje iratanga umwana wayo. Uwo mwana wayo ariwe Mana aritanga. Nkuko navuze ko urukundo agape n'urukundo rutanga kandi rukongera rukitanga. Rero uyu mutama yitwa Yohana, burya yari umutama yanditse iki cete agisigaye bagenzi we b'intumwa babahejeje babarigise, agisigaye yanditse iki cete. Hanyuma usomye ku murongo wa 16 aravuga ngo twebwe twamenye kandi twizeye urukundo Imana idufitiye. Yariko yandikira amashengero ahari, ayandikira iki cete ngo twebwe, yariko yivugana bagenzi we bizeye Kristo, bizeye Imana kuko babonye Kristo. Twebwe twamenye kandi twizeye urukundo Imana idufitiye. Imana n'urukundo, kandi uguma mu rukundo aguma mu Mana, Imana ikaguma muri we. Aha yariko yabandikiye ivyo yabayemwo, yabandikiye uwo Yohana yandikiye icete. Ni umwe muri za ntumwa 12, umwe yakundana na Yesu gose, umwe yamuryama mu gikiriza bamana hafi. Jewe usomye mu ntango y'iki cete ca mbere, niho mu ntango y'icete ca mbere niho avuga neza ngo ibyo twabonye, ibyo twabonye n'amaso yacu, ibyo twitegereje, ibyo twakojeje kw'intoke, nibyo tubabwira. Yohana ariko aravuga, yavuga ibyo yabonye. Niho yandikira rero aya mashengero ayabwira ati twebwe twaremeye urukundo rw'Imana uko twaravyiboneye, kuko vyaciye muri Kristo yaturungikiye. Ivyo Kristo yakoze, ukuntu yadupfiriye, ivyo yakoze akiri mw'isi, vyagaragaje urukundo Imana yari idufitiye. Abandikira rero abibutsa bati Imana n'urukundo, kandi uguma muri urwo rukundo Imana ikiguma muri we. Urukundo nyakuri, urukundo nyakuri urarukeneye, nanje ndarukeneye, kuko ndiko ndavyiyumvira ko kare nasanze nta muntu azoja no mwijuru atagize urukundo nyakuri. Turi kumwe? Nta muntu azoja no mwijuru atagize urukundo nyakuri muri we, kuko ngo ufise uru rukundo aguma mu Mana, Imana nayo igaciguma muri we. Aba rero nibo bazorangiza neza, aba nibo bazoja no mwijuru. Nico gituma uyu mugoroba nashaka kukubwira ngo emwe nukuri uru rukundo tururondere gwitwa agape, ariko rukundo rw'abana b'Imana, urukundo ruva ku Mana rube muri twebwe. Hanyuma bari go dusunika gukora igikorwa cyose,
kuko ibindi byose n'ubusa. Twokora akazi neza, twofasha abana bariya, twokora ibikorwa byiza bibaho, kuko mu isi hari habagira neza. Mu isi hari habagira neza bakora ibintu by'ukuri, bakitanga, bagatanga n'ibintu by'amamiliyaride menshi cyangwa amamiliyoni menshi, ariko bidasunitswe n'urukundo. Nagira ndababwire ngo n'ubusa. Kandi uru rukundo agapata ari rwa rukundo rurondera inyungu. Izi nkundo zindi nababwiye zose burya zirondera inyungu. Babanza kuraba uyu muntu ndamukura kwiki, bigenda gute. Izindi nkundo zirondera inyungu, ariko uru rukundo agape ntirurondera inyungu. Aho kurondera inyungu ahubwo ruratanga rukongera rukitanga. Rero uru rukundo turarukeneye. Yohana arababwira ngo twebwe tugira urukundo kuko ariyo yabanje kudukunda. Burya igikwiye gutuma tugira urukundo by'ukuri, Imana yaragaragaje urukundo rwayo. Birakwiye ko tuyikunda, atari ibyo ku munwa, atari ibyo ku munwa, kuko aha ku murongo w'indwi haravuga neza ngo abo nkunda, yari karabahanura ubu Yohana nyene, dukundane kuko urukundo ruva ku Mana. Umuntu wese akundana yavyawe n'Imana. Uwo niwe ashobora kugenda yikubita mu gikiriza ngo ndi umwana w'Imana, jewe ndi umwana w'Imana, kuko yumva urukundo ruva ku Mana rumwuzuyemwo, akavuga ngo jewe ndi umwana w'Imana. Aravuga ngo udakundana arabesha ntazi Imana, kuko Imana yoyo ni urukundo. Udakundana ntazi Imana, udakundana ntazi Imana. Nico gituma ukundana niwe akwiye kuvuga ngo ndi umwana w'Imana, kuko ari umwana w'urukundo, umwana w'Imana ariyo rukundo. Udakundana ntabazi Imana. Kandi rero nukuri turakunda kubivuga kuko tuzi Imana, tuyizi, mbere umuntu akumva ko ayizi gusumbya abandi, ariko igipimo nasanze ciza cyo kugaragaza yuko tuzi Imana vy'ukuri nukumva yuko umuntu ari mu rukundo rw'Imana, ari mu rukundo rw'Imana, icyo akora agikora ari mu rukundo rw'Imana. Hanyuma rero uru rukundo rw'Imana nigo twasomye hariya mu gice cya 13. Hari ibindi byinshi biri imbere ntonavuga ko ngo ndabiheze, k'urukundo rwihangana, k'urukundo rugira neza, k'urukundo rutihayagiza, k'urukundo ni byinshi cyane. Ariko reka mfate iri jambo mwafashe ry'urufatiro rivuga ngo urukundo ntirunezererwa ukugabitanya kw'abandi. Haleluya, haleluya. Urukundo ntirunezererwa ukugabitanya kw'abandi. Nivyo kuvuga ko turi abana b'Imana ni kimwe, ariko none ko Imana ari urukundo, none urwo rukundo by'ukuri turarufise muri twebwe, rutanezererwa ukugabitanya kw'abandi. Umuntu afise urukundo abasa n'Imana. Umuntu afise urukundo agerageza gukora ivy'Imana igomba. Umuntu afise urukundo aca akunda abandi, kuko yaranabibabwiye Yohana nyene aha muri cya gice twasoma. Aravuga ngo umuntu niyavuga ngo ndakunda Imana ngo ntakunde mugenzi we abona, ngo azoba ari umubeshi. Kugenda tuvuga ngo turakundana kandi ngo turakunda Imana, umuntu adakunda mugenzi we abona, ngo azoba ari umubeshi. Imana idufashe gose. Ngo udakunda mwene se abona, ngo ntashobora gukunda Imana. Ngo gukunda Imana atarabona biba bigoye, kandi ni iby'ukuri. Jewe navyiyumviriye ko nsanga ni iby'ukuri. Mwene wacu mbona ntamukunze, iyi Mana ntarabona nuko isa, nuko imeze, nkunda mu kwizera, kuko Imana yaturemye mu ishusho yayo. Kandi ngo ukunze mugenzi we abakunze n'Imana iri muri we. Urukundo agape
ruva ku Mana ntirunezererwa ukugabitanya kw'abandi. Ni ukuvuga ngo umuntu akunda mugenzi we iyo ari mu bigabitanyo ntanezerwa ariko arababara. Ibi rero navyize ko nsanga umuntu afise urukundo vy'ukuri, kubona mugenzi we ari mu bigabitanyo cyari ikintu gikwiye kuturiza, cyari ikintu gikwiye kudutera agahinda, cyari ikintu dukwiye kuvuga ngo Imana tabara gira uco ukoze, cyari ikintu gikwiye kuduteza intambuko tukagenda tukamubwira ngo yamara ibi bigabitanyo bireke, ibi bintu rimwo bireke. Ariko twebwe akamere k'umuntu usanga abantu batwengera kure, bahubwo baca bavugira kure, hanyuma tugaca tugenda tuvuga ngo turakundana. Uru rukundo agape ruva ku Mana nirunezererwa ibigabitanyo bya bagenzi bacu, oya, ahubwo bidutera impuhwe, bidutera ikigongwe, hanyuma tukagira ico dukoze. Icyambere ushobora gukora ni ugutera intambuko ukamuhanura. Ikigira kabiri ushobora gukora ni ukumusengera, bisaba no kureka kurya ukareka, bisaba no kurira ukarira. Mutabare, mugirire neza. Aha niho tuzoba turiko turagaragaza urukundo dukunda bene data, urukundo dukunda abo dukorana. Imana ibidufashe, Imana ibidufashe. Urukundo rwa agape hamwe goba muri twebwe ibintu vyogenda neza. Uru rukundo ngo abarufise umuntu ashira imbere mugenzi we. Uru rukundo rwa agape ngo abarufise bavuga ngo nzogukunda uko biri kose, uko bizogenda kose nzogukunda. Abafise uru rukundo bavuga ngo ndagukunda biguma canke vyoroha. None burya muri twebwe niko biri, burya niko biri, ko iyo bigumye bica bigaragara ko rwa rukundo turufise nuko tutarufise. Ngo imvura igwa cyangwa itagwa, uru rero ni hatari. Namye niyumvira umusore n'inkumi bahuye, babanje guhurira muri uru rukundo rwa agape, bagira urugo rwiza. Kuko umwe yari afise urukundo uru agape, uwundi akagira urukundo uru agape, bagahura hanyuma akabona aramukunze ku buryo bwo kubaka urugo, bagira urugo rwiza. Kuko uru rukundo rwa agape rusunika umuhungu gukunda umukobwa ku buryo amubwira iryo jambo nari ndababwiye ati ndagukunda uko uri kose. Kuko uru rukundo rwa agape ntiruhuta rubona ikosa ry'umuntu, oya, ruraba iciza nimba ari kimwe rubona kuri uwo muntu rukamukundira ico. Burya Imana idukunda kuko yaturemye mu ishusho ryayo, si uko turi beza. Burya idukunda kuko yaturemye mu ishusho ryayo, si uko turi beza. Ico kirahagije Imana kugira idukunde. Niko vyari bikwiye muri twebwe. Undavye urabe kamwe koba kandimwo keza unkundira ico, hanyuma ucugira imigabo uvuga uti nzogukunda uko uriko. Ejo nina mu bisanzwe urukundo rwa agape, umukobwa n'umuhungu bahuye bagakundana, bahujwe n'urukundo rwa agape, haba amukunda ubwa mbere ko bose ari abana b'Imana. Ndagukunda kuri umwana w'Imana. Uru rukundo rutuma hataba amacakubiri. Ni naco gituma Pawulo yagwandikiye abikorinto, kubera bari bafise amacakubiri muri bo. Kandi urukundo rwa agape ntirurondera umubiri w'umuntu, yarubandikiye kugira arabe ko boheba gusambana. Bari mu busambanyi. Uru rukundo rero ntirurondera umubiri w'umuntu, ahubwo rurondera ikintu icogirira neza uwundi. Reka ngaruke kuri uyu mbega ko ngoma ndabacira hagati uwo musore n'inkumi. Bahuye rero, bahujwe n'uru rukundo rwa agape, aramukunda akamubwira ngo jewe ndagukunda uko nyene uri, uko uri kose. Kandi akanamubwira ngo nzogukunda uko bizogenda kose. Nukuvuga ngo niwaza tukabana nkakubona neza, burya abantu bamenyana babanye. Noneho muri fiançailles ntushobora kumenya neza umukobwa. None muri fiançailles umugani w'uraho ku ka video yavuze ngo umuntu akigira mariage ngo yasamura ngo
ngo ariko ngo yamaze kurushikamwe sinona bisubiramo. Urumva muri fiançailles nukuri mubonanye none siko vyagenze uriyegeranya umuntu arinze yerekana uko ari kose muri fiançailles aba ari karuhebeye kweri. Ariko muri fiançailles n'uwavuga cyane bahuye ni gake gake no ku telefone ni gake gake babunanye baraganira mugabo akavuga gake gake amaze kurushikamwe rero mama no aravuga n'uri he hakumva. Uru rukundo rwa agape rero ruvuga ngo nzogukunda uko uzomera kose uko nzogusanga kose uko aba bantu rero bakundanye muri ubu buryo kubera urukundo ariko rugenda ruvuga rugenda nahato bivugisha umunwa mugabo urukundo rwo mu mutima niko rugenda ruvuga. Aba bantu babonanye bubaka urugo rwiza ariko kandi hari urukundo rw'inyungu bajya bakundana kubw'inyungu arondera amukunze kubera kumbura imodoka yamubonanye amukunze kubera amubona amuha amahera nukuri uru rukundo biragorana ko rukomera. Reka ndabashingira intahe gatoya ya twebwe gato gusa ncishemo twebwe muri fiançailles twarakundanye n'ujya muntu nyene hanyuma kandi twakundanye imyaka myinshi 6. Muri iyo myaka 6 ibura amezi makeya yarinze ihera kungurira ifanta sawa kungurira ibrochette sawa mugabe ico bita kado 0. Hanyuma rero mugabo rero jewe sinigeze ndabishira ku mutima jewe sinigeze nibuka yuko atakintu arangurira ntavyo nigeze nibuka. Hanyuma umunsi umwe rero turi mu turi mu kugira ubukwe umwaka wa 6 ugira ukwire hanyuma arangurira kado itubutse vraiment yo gukura yo esheke namwe muravyumva. Hanyuma ayimpaye acarambwira ngo iyi kado ndayiguhaye kubera iyi myaka yose namaze nariko ndiga kutari mu materialiste. Murumva ko nahatswe nene mwumva ko nahatswe. Ibyo yabikoze kubera iki? Ibyo yabikoze kubera hariho abandi bagenzi twakundana ariko bakaba bari fiance. Hanyuma uwo musore baranigana mbere hanyuma uwo musore akagira umufiance. Uwo mufiance rero igihe babonanye none ndagenda uko nyene none aha nyene ngenda uko akamusopa amahera hanyuma babonanye akamuganyira jewe narikwegeye jewe umukobwa sinzomukira yama ariko aramusaba ibirato amusaba ijipo amusaba ishati amusaba n'izindi zose mpuzu ntavuze zose akazimusaba ikintu cyose. Hanyuma wa muhungu n'ukuri bikamuruhisha cyane arabiraba aravuga ati nimba ndindire gutwara yomeruko byo babingoye acayigira uwejo kandi si kubera atamahera yarabuze kuko ibrochette twarasohoka kama agakoko tukagacisha ku wepfo mugabo ikado 0. Hanyuma anguriye rero iyo kado niho yacambwira ati burya nashaka kuraba nawe kutameze nka wa wundi nashaka kuraba kutameze nk'abandi bakundana kubera bashaka ibintu. Yo narahatswe mugabo sinanahatswe kuko ntavyo sinigeze nibuka yuko atacari karama navyo nukuri ndababwije kuri sinigeze ndavyibuka kandi jewe sinarinzi yuko n'abakundana bategerezwa guhana amakado eka ivyo sivyo narishize ku mutima jewe narishize umutima ku muntu
urumva hariyo abakunda ikado aho gukunda umuntu. Jewe rero umutima wari ku muntu ntiwari ku ikado. Ngira ni nacyo gituma byahavuye bigenda neza, kuko nari nakunze umuntu. Rero urukundo rutari agape bakunda ibintu, bagakunda ibyo babaha, cyangwa agakunda umuntu uko ahagaze, uko amubona, mbega ko hahera iminsi tugahindagurika. Agakunda umuntu uko ahagaze, yahinduka cyangwa indwara yamutera, rwa rukundo ruba ruhagaze, ruba rupfuye. Ariko abakundanye muri bo hari urukundo rwa agape, biguma ahinduka buteye ranverse. Bigenda gute? Aguma mukunda. Nene muzi ko hari igihe duhinduka icupa ricuritse, bivanye n'ubuzima uko bugenda bwaguka, nyene bwaguka, ubuzima butera imbere. Aramukunda uko aba ari kose, kubera urukundo rutarondera inyungu, ariko urukundo rutanga rukongera rukitanga. Haleluya. Urukundo rero ntirunezererwa ukugabitanya ku wundi. Umuntu afise uru rukundo rero agira impuhwe. Kubona umuntu yatwawe n'ubusambanyi agira impuhwe. Kubona umuntu atwawe n'ubusuma agira impuhwe. Kubona umuntu urugo byanse agira impuhwe, ntiyiruka kumuvuga, agira impuhwe. Kubona umukozi ariko akora nabi agira impuhwe, aho kubanza gukubita inkoni ndende akabanza agahanura, akabanza akagerageza, akanamwigisha uko yari akwiye kubikora. Abafise uru rukundo niko bamera. Burya uru rukundo rero kugira tubane neza kandi kugira twiyumvirane ko niki dukwiriye kwiyumvira ku bandi. Ujya ategura amasengesho yavuze ngo iyindwi ngo niyahariwe urukundo. Nibyo niko yatubwiye, niyahariwe urukundo. Burya indwi ari yahariwe urukundo, yarindwi yo kwitanga ku bandi. Kwitanga atari ugutanga aya mafaranga gusa duhava dutanga mu mashikanwa ngo azofashe abagowe. Oya, no kwitanga mu buryo bw'aba bantu bagabitanya, tubabare ku bwabo, tubegere, tubahanure, icyo dutegerezwa gukora cyose tugikore, icyo bisaba tugikore. Nimba ari nicyo twotanga kugira uwo muntu akire, tugitange kugira ngo uwo muntu amererwe neza. Ndibuka hari igihe twarigeze guhura n'umwana w'imfubyi kera nkiri jenyene. Uwo mwana ndamumenya biciye mu wundi mwana mugenzi wiwe twari tuzinanye. Hama uwo mwana hari igihe baca muhira bakarara, bakamara iminsi 2, bakamara 3, hanyuma bakagenda. Iyo minsi rero yari umwana nukuri agoye, ubona agoye kugera, agoye kandi cyane. Hanyuma icyo gihe ntiyari bwaba imfubyi, hariho umuntu yari asigaranye amufasha. Hanyuma n'uwo muntu yari asigaranye amufasha aratinda arapfa. Amaze gupfa cyanibuka wa mukobwa uko ameze, ntangura kwiyumvira uyu mukobwa bizomugora haba, nta muryango azoshobora kuba mu uyu mukobwa, ukuntu namubonye, ukuntu abaho, ukuntu ameze, ukuntu nukuri umuntu azoshobora kumwihanganira. N'umuntu afise uru rukundo agape, ahandi ho nta muntu yo mutunga. Ndiko rero ndavyiyumvira, hanyuma numva nk'akajwi kambwiye ngo none kubona atawundi yo mushobora ntiwo mutunga. Kica kiba igipimo rero ca ndemera, numva mu mutima ndavuze ntego. Hama rero nca ndasenga ndavuga ati Mana, uyu mukobwa ndavyemeye kumutunga, ariko nemeye kumutungana najya amafuti yose. Kandi Mana, ndumva niteguye kuzomwihanganira icyo azokora cyose. Ndumva niteguye kuzocihanganira icyo azokora cyose. Yemwe nawe yarabikoze, nanje naramwihanganiye. Ego naragerageje. Yaratinze wa mukobwa turabana, arakora akazi. Ndababwira kimwe gusa mu bintu yakoze kandi nihanganiye. Yaratinze arakora akazi, akoze akazi nkaba ndi kwa kundi nari imeze, naronka ivyo turya
mbizi icuya by'ukuri. Hari igihe navuga twarya nkavuga nti yo turariye, nari nibaza ko tutarya, nkabira icuya nkaja kugurana nkagerageza uburyo bwose kugira dufungure. Amaze gukora akazi rero, kandi icyo gihe nari namufashije kukarondera, arije namufashije kukarondera, hanyuma arakora kandi yahembwa menshi kundusha, hanyuma rero arakora. Kuva ndamutunze nta sabuni n'igifura nguwo yigeze agura, mugabo akarya akanywa. Rero kubera nari nararahiye ngo nzomwihanganira, naratuje ndabapfinze. Twarashobora kuja muri dushe tukoga amazi agaragara kubera nabuze agasabuni. Amazi, urabona amazi mu gatondo nabuze, urabona kubura akamanyu, hamwe kaheze n'akamanyu, mugabo yahembwe, mugabo yakoze ibiraka, yakoze ikiraka nzi neza yakoze namenye c'ibihumbi 200 kera. Murumva kiriya gihe ko yari menshi, yayashize kuri konte, ndabizi neza, bambwiye ko bayamuhaye neza. Tukaja muri dushe nawe nyene abantu yo erega nawe nyene ntuhave wibaza ngo yarakigurira wewe. Uko nisurira kwa amazi nawe niko yayisurirako, nawe nyene nyagasabuni ntiyakigurira. Aba bantu bafise urukundo rw'inyungu basanga nabo nyene biyanka, nabo nyene. Twese amazi agaragara yo aho ubona womenya ko nigeze ko gutsuzi tugaragara utuzi tugaragara tutagira agasabuni ako n'akarorero. Mugabo navyo nyene numva ndavyihangane, nkumva nyene bibaye bitoya vraiment. Urabona hamwe umuntu avuga ngo arashavuye bikambera bito, mbere nkaveza sambura ko ata muntu tubana ahembwa, nkumva ndavyihanganiye. Rero urukundo agape ruratanga rukongera rukitanga. Ikizokumenyesha ko rufise nuko none haha barabivuga muri Hisha 13 ngo urukundo rurihangana, rwihanganira vyose, nuguciriye mu maso urihangana. Yesu yataza kwitanga n'ugo rukundo agape, murazi ko bamuciriye mu maso, baramukubise. Yari gushobora kuvuga ngo he ububoko bumukubise bukanyunyuka. Ego Yesu kujya kuntu bariko baramukubita, none muzi cyagihe baje kumufata bazananye na Yuda, ntuzi ko baje bamugeza imbere nyene baje Yuda yari yababwiye ati uwo nyene Yesu rero muza kumubwirwa nuko ndamusomye. Hanyuma caragenda aramuha ibizu ya Yuda, amabizu ya Yuda burya hari gihe abantu abama bayahana. Aragenda aramuha bizu, amuhaye bizu babandi baca barabona ko ari, baca baragenda baramwegera ngo bamufate. Baca baratarikira nka hariya. Aca arababaza ati none muronderande? Ati Yesu munyana. Ati ni jewe nyene. Bakagaruka ngo baje kumufata bagatarikira nka hariya. Burya bagiye kumufata ari uko yirekuye wenyene, yiretse ngo bamufate nyene, yirekuye wenyene. Ahandi ho yarafise ubushobozi ashobora kuvuga ngo he nuguhuma bagahuma bakabura nyene ntibongere no kubona. Ariko kubera icari cyamuzanya atari bwagishitse, yaremeye baramucira mu amate mu maso aravyihanganira, baramwambika ubusa aravyihanga. Ivyo bamukoreye byose kuko yarafise urukundo rwo kwitanga, yaraje kwitanga, yaraje gutanga ubugingo bwiwe, yaraje gutanga ubuzima, yase kugenda rero adatanze ubwo buzima. Nico gituma atakoresheje ubushobozi bwiwe ngo abagenze uko agomba, uko yari gushobora kugira, ariko yashatse ngo ashitse icyamuzanye. Rero nawe nyene yari yuzuye urukundo. Burya Imana niyo yatanguye kutwereka uru rukundo. Rero natwe ko tuvuga ngo dufise urukundo kandi ngo dukunda Imana, uru rukundo agaperube muri twebwe. Dukundane abagumya banga, urukundo rwa rundi atari ubwo kuja kuvuga abandi kubera bari mu bigabitanya. Aka kajambo nagumye nibaza igitumwa mwakadokoye muri ibi byose bingahe byo kuva ku murongo wa 4 gushika ku murongo w'7. Nguma nibaza kubera kibatoye ngo urukundo ntirunezererwa ukugabitanya kw'abandi, ariko runezeranwa n'ukuri. Kubera ki mutatoye ngo urukundo rurihangana,
urukundo rugira neza, urukundo ntirugira ishari, urukundo ntigwihayagiza, urukundo ntigwihimbaza, urukundo n'ibindi n'ibindi, ariko mugatoraka. Rero ko mwagatoye, reka nandi ndagashimangireko, abafise uru rukundo barizwa n'abari mu bigabitanye. Abafise uru rukundo batera intambuko bahanura abari mu bigabitanye. Abafise uru rukundo bagendera mu kuri, kuko ngo runezeranwa n'ukuri, bagendera mu kuri. None burya abagumya banga bose bagendera mu kuri. Uru rukundo agape turarukwiriye, turarukwiriye. Erega ibigabitanye aho bije nakuri kuba kuhari, aho bije haba ukuri kuba kukuweho, nta kuri kuba guhari. Ni ukuvuga rero uru rukundo agape nimba hari abagumya banga naho yoba ari umwe naho ari babiri akiri mu bigabitanye, ni ukuvuga uru rukundo agape nta ruri muri we. Twebwe rero abitwa ko barufise dutera intambuko, hanyuma urashobora kumubwira ntakumve, ariko kandi none waramusengeye. Ikitugora ngiki kimwe cyo kwihuta kuvuga umuntu. Abafise uru rukundo agape n'ingo ziba amahoro, kuko umugabo abwira umugore ngo ndagukunda uko uri kose, nzogukunda uko bizogenda kose. Niyo majambo babwirana. None ubwo ingo z'abagumya banga aho niko ziri, niko babwirana. Burya ntazihari zamaze gusambuka, uriza abakiri bato, uriza abakuze, zamaze gusambuka. Urukundo ntirunezererwa ingo zasambutse, kuko hari abo bitwenza igacika inkuru. Beka waruzi ko naka batakibanana n'akanaka, beka waruzi ko nakanaka baramukuye hewe ngo yari yagize ukuntu ngo yari yivye, ikaba inkuru, ukaba umunezero, baramufitituye, baramukuye, ikaba inkuru, ukaba umunezero, ukamengo n'umunezero. Naho umuntu yarakwiye kugira umubabaro. Twumva uwaguye mu ikosa yari umugumya banga, umuntu yarakwiye guca amaramara. Ahubwo abafise uru rukundo uca umaramara. Nuko byagenze. Beka yimwe byagenze gute? Byamufatiye he umuntu akagira impuhwe? Uru rukundo agape turarukeneye kugira ngo twige guhanurana, turarukeneye kugira ngo dukundane by'ukuri bitari ibyo kurondera inyungu. Nk'ubu hariho abantu bashobora gukundana muri ibi bihe by'amatora. Inyuma y'amatora urukundo fye icyo yarondera yakironse fye, ntumenye yanyikiye. Ubwo ni gwa rukundo rurondera inyungu. Oya, kunda umuntu. Uru rukundo agape rukunda umuntu ibihe byose, rukunda umuntu ibihe byose. Naha kwishura nabi, naha gutuka, wewe ntumutuka. Uru rukundo agape runezeranwa n'abanezerewe, rukababarana n'abababaye. Uru rukundo agape ruhezagira abagira gute? Abamuhezagira, abaguhezagira. Uru rukundo agape rugutuma guhezagira abakuvuma. Ahantu muhave mwaza ngo ni benshi babishoboye. Guhezagira abakuvuma ugaca umuhezagira, si benshi babishoboye, si benshi babishoboye, kandi biranagoye. Rimwe rero naravuze ngo ngirashire mu ngiro iri jambo, atampakije ndabarahiye. Umuntu kandi nari numva uwo muntu yanyankiye ubusa, yakuma agenda yidoga ngo aranyanka. Jewe by'ukuri nkahiga mbega shana mubwiriye iki, basi nzogenda kukimubaza. Ndasenga Imana, ndavuga ndumva jewe ko ndamukunda, nubwo waguma avuga ngo aranyanka, ndumva ko ndamukunda. Umunsi umwe rero ndondera gakado mu bukene bwanje, ndavuga ntireka ntera intambuko, ndamubwira nti namahoro, jewe narinje kukuraba, nukuri jewe ndagukunda, uko biri ndagukunda nyene. Rero narinzanya ya arandaba hatantoboye,
arandaba mugabo nukuri nari naje nasenze niyo kado ndamuzaniye ndayisengera ndavuga mana niyirondera urukundo jewe nta kindi ndamuronderako nta kindi numva nashaka ko tuza turahura duhuri aho rero turiko duhurira mu nzu y'Imana duhurire mu nzu y'Imana guma avuga ngo aranyanka jewe nshaka urukundo nta kindi namugombako yarandavye arandaba arongera arandaba arasubira arandaba hanyuma mugabo arayakira acaragenda hanyuma agiye haheze nk'iminsi 3 umuntu araza arambwira ati hewe hoba hari ikintu wahaye naka nego naramuhaye agakado ngo se amafaranga yawe wononye numva ikintu kiremetse muri jewe hariho akajambo kavuga ngo namba bishoboka mu ruhande rwanyu mwuzure n'abantu bose nukuvuga ngo bavuze ngo namba bishoboka mu ruhande rwanyu wewe tera intambuko ugerageze kurondera kuzura nawe bigushobokeye n'amahoro yanse nta kundi wewe warondeye ko mwokuzura urukundo agape rugerageza kuzura n'abantu bose bigushobokeye kuko hari umuntu urondera ko mwuzura karorero n'uwo ndabahaye akanka ko mwuzura babandi umusaba n'imbabazi urazi kudatanga imbabazi burya ko ari ingorane ibaze ugiye imbere y'Imana ukayisaba imbabazi kazikwima erega icyo tutagomba ko Imana itugirira natwe ntitwokigirira abandi ugiye gusaba imbabazi Imana ikazikwima uru rukundo agape nirusubiriza mu nkoko ikibi umuntu yamugiriye nigwihora umuntu ariko muri ino si hariho abantu bihorana aha mu gisagara hariho abantu n'uyu munsi bakirondera kwihora nanje ivyo yangiriye tuzohura tuziruka mwiruke mushike hehe mwiruke hanyuma ni wa mwihora bikumaririki urukundo agape nigwihora haba namba nirusubiriza umuntu mu nkoko ikibi yagiriwe haba namba urukundo agape rukora ibyiza kandi ibyiza biva mu mutima rukora ibyiza kandi ibyiza biva mu mutima urukundo agape ntirutunga gonyene usomye mu Baroma 12 haravuga ngo abafise urwo rukundo ngo bagabanirize abandi uko bakenye urukundo agape rugabaniriza abandi naravyumvise no mu radio ejo bega ninde nyakubahwa rongoye inama nkenguza amateka ariko yarabonana naba intara hetse mu mugambwe yari karababwira ngo ntiturondere kuja imbere twenyene umuntu ntarondere kuja imbere wenyene gutunga wenyene ariko asubira inyuma yibuke akwega abandi abakwege mu buryo bw'ubutunzi abafise urukundo agape nibo bazobishobora bonyene kuko rugabaniriza abandi rugabaniriza ko abandi uko bakenye rukagenda rurabagabaniriza uru rero niko rukundo dukeneye dukwiriye urukundo rutihora urukundo runezeranwa n'ukuri ukuri rufatanya n'abanyakuri urukundo ruvuga ukuri Imana n'urukuri natwe dukwiye kuba abanyakuri Imana n'urukundo natwe dukwiye kuzura urukundo nituze turavuga ngo turakunda Imana ku munwa gusa ariko bitava mu mitima ariko dukundana urukundo rujya ruva ku Mana rumwe rushobora kwihanganira ikintu cyose rumwe rudashobora gutera imbere uwundi asigaye inyuma rumwe rutavuga ngo yangiriye uku nanjye nzomugirira uku rumwe rutanezerererwa kugabitanya kw'abandi ariko rurira kugira ngo abandi bashobore kugaruka mu murongo mwiza ari wo kuri Imana rero ibahezagire uru rukundo mwahagazemwo kuri uno munsi nk'ijambo ry'urufatiro nukuri ndarubifurije mwese nanje ndasenga ngo rumbemwo umuntu wese yisengerera umubemwo nimba dukoze ibyiza dusunikwe n'uru rukundo agape bizoba ari byiza cyane kandi ntirubemwo uburyarya ndibutse umunyabwenge w'ibyanditswe yaje kuri Yesu aramubaza ngo mbega ngo ibwirizwa riruta yandi nirihe
usomye muri Mariko 12 niho biri. Aramubwira ngo icyambere yavuze ngo ni jewe ngo uhoraho niyo mana yonyene. Nico kintu yamubwiye, ngo uhoraho niko kantu yahereyeko, ngo uhoraho niyo mana yonyene. Acaramubwira rero ngo ukundishe uhoraho umutima wawe wose, ubwenge bwawe bwose, ubugingo bwawe bwose, inkomezi zawe zose, ngo kandi uhejeje gukundisha uhoraho umutima wawe wose nibyo byose mvuze, ngo ucukunda mugenzawe nkuko nawe wikunda. Iki cyagikurikira no gukunda mugenzawe nkuko nawe wikunda. Rero dukundisha Imana imitima yacu yose, ubwenge bwacu, inkomezi zacu, ibitugize byose bikunda Imana. Ariko kandi nitwaheza kuvuga ngo turakunze Imana, duce dukundana bagenzi bacu. Nitwabakunda rero muri urwo rukundo nariko ndavuga gwa agape, nukuri tuzobagirira ibyiza bituruka mu mutima. Kandi rero burya nitwashika imbere y'Imana, ibyiza twakoze bizogaragara. Nama ndavyiyumvira, abagira neza ni benshi mwisi, ariko ibyiza twakoze ikiri nyuma y'ibyo byiza dukora, hari igihe Imana kubera ari itubona mu mutima, hari igihe izobigaragaza. Ibyiza abakoze ibyiza bisunikwa n'ubwo rukundo agape babihembegwe, ariko abakoze ibyiza basunikwa no kugira ngo babonwe n'abantu, canke abikoze kubera icyamugomba ko navyo nyene bizogaragara, ngo ivyo bizoca mu muriro bishe. Ariko ibyasunitswe n'urukundo agape, abantu bazobihembegwa, bavyambikirwe ibitsibo. Imana ibahezagire. Urukundo ntirunezerere kugabitanya kw'abandi, ariko runezeranwa n'ukuri. Uko n'ukuri. Reka rero dusenga Imana kugira ngo ibidushoboze gukundana urukundo ruva ku Mana, urukundo rutari rw'inyungu, urukundo rutabanza kuraba ubwoko, urukundo rutaraba intara, urukundo rutaraba ko kumbure mureha, kuko hariho abasabirana kubera bareha, kubera bangana. Dusenge kugira urwo rukundo rw'Imana rube muri twebwe, kuko natwe yaradukunze tutari tubikwiriye, yaradukunze turabanyabyaha. Imana niyo yabanje kugaragaza urwo rukundo agape, nico gituma natwe dukwiye gukurikira tukagera ikirenge mu cayo. Kandi ukwikunda wa mwana wayo ni kwinkundana bibereye, narumwansi mugararije maze mazima Yesu ngwambambiwe muwo yakiri shijamaraso nzi yuko nanje ndimora zora ndiri ngugorukundo ndagwamamaze hose gurukundo begurukundo rw'Imana yacu gogereranywa n'iki mw'ijuru no sinibasira kwamabaruririmba. Urwo rukundo ngo mw'ijuru no mw'isi baguma baruririmba. Reka tururirimba urukundo Imana yadukunze, ariko natwe tugerageze dukundane. Ntidushobora gushikana aho Yesu yashikanye mu gutanga ubugingo bwiwe.
ndabizi ko ntokwitanga kumbure kubw'umwana wanje, sinzi wowe ko wobikora, canke kwitanga kubw'umugore wawe canke umugabo wawe, sinzi ko wowe wobikora, ariko Yesu yitanze ku bwacu. Niwe rero yadukunze urukundo nyago rutagira akagero. Tugere ikirenge mu ciwe tumwigane, natwe tugira urukundo rutanga kandi rwitanga. Data wa twese, mu izina rya Yesu Kristo, turisengeye twese uko dukoraniye hano, ariko si twebwe gusa, ariko turanasengera n'abarundi bose, kugira ngo uru rukundo rwitanga, uru rukundo rutarondera inyungu rube muri twebwe rugwiriye, uru rukundo rutanezererwa kugabitanya kw'abandi, ariko rukanezeranwa n'ukuri. Uru rukundo rube muri twebwe, uru rukundo rwihangana rutagera ingere ku yindi, uru rukundo ruhezagira abaruvuma, rube muri twebwe rugwiriye. Uru rukundo turarusabye, urukundo agape, rube mu bagumya banga bose, rube mu barundi bose, rube mu muntu wese, mu izina rya Yesu Kristo. Uru rukundo rutubemwo, nitunezererwa bariko barapfa, ariko turire kuko hariho inzira karengane zigenda zipfa. Abariko baricwa na korona hirya no hino turakwiye kubaririra, kuko hariho abariko barapfa batazi n'ico bazira. Hari abana bato, hari abatama n'abatamakazi, n'abandi benshi bariko baratanga ubuzima bwabo bariko baravura abandi. Aba bose Mwami turire ku bwabo, kugira ngo iki kiza gihagarare. Nibi birizoba biriko birerekana urukundo dufitiye abandi. Uzobukoze cyane Mana, uru rukundo rureme muri twebwe, uzobukoze cyane. Niho tuzobana amahoro, ingo zikaba amahoro, tukaba bahanurana, tutavugana na nabi cyangwa ngo dutwengane, ariko tuzobahanurana hanyuma ibyacu bigende neza. Urakoze, turagushimiye kuko rukundo ugiye kururema muri twebwe. Abari bankana, reka Mwami ubashoboze gutera intambuko. Nzi neza naha turi hagati yacu hashobora ko hari umuntu atavugana n'uwundi, barabana yingwe. Ndasenga Mana ngo urukundo agape rube muri go, uko nta muntu numwe yovuga ngo ndakunda Imana, ngo je ni jewe mwiza, ngo nkunda Imana, kandi hari mwene se batavugana, hari mwene se badashobora kuramukanya. Ndasengera umuntu rero yari hano adashobora kuvugana n'uwundi, ngo umugendere ashobora no kuba uwo muntu atari hano, ariko ari hariya mu kibano, ari mu muryango, ari ku kazi. Ndasavye ngo umuntu wese ateriye intambuko yo kurondera kuzura n'abantu bose, yo kurondera urwo rukundo kuri mugenzi we. Uzobukoze cyane, ni wabidushoboza kugira ngo bikunde tubane amahoro. Uzobukoze cyane, cubahiro nishimwe bibi byawe kwigiye kudushoboza, mu izina rya Yesu Kristo, amen.